Куобах туһунан остуоруйа Бэрт былыр куобах тииҥ курдук улахан сохсойбут кутуруктааҕа үһү. Ол иһин дьон кини кутуругунан саҕа оҥостуохтарын баҕараллар эбит. Дьон саанан ытан көрөллөр да, куобах кутуругунан сапта охсон доруобунньукка хотуттарбат. Сайын куобах кутуругунан сабыннаҕына, күүгэс, күлүмэн, бырдах кыайан сиэбэттэр. Куобах кыһын аайы хаар түстэҕинэ үөрэн-көтөн ойуоккалыыр, биирдэ өйдөөбүтэ, уулаабатаҕа хас да хоммут. Ойбоҥҥо киирэн уулуур, тохтуу-тохтуу уһуннук иһэр. Онтон арай хамсаары гыммыта, кутуруга мууска хам тоҥон хаалбыт. Куобах ыксыыр, болдьообут курдук биир эмээхсин уу баһа киирэр. Куобаҕы көрөөт, «Дьон тыаҕа бултууллар, оттон куобах олох да күөлгэ баар буолар эбит» диир да дьиэтигэр сүүрэр уонна үөт түрэҕин тутан кэлэн куобаҕы охсор. Куобах кирис гынан кулгааҕын уһугун эрэ табар. Куобах кутталыттан күүскэ мөхсүбүтүгэр кутуруга төрдүнэн быһа барар да куотан хаалар. Эмээхсин соһуйан олоро түһэр уонна кутуругу көрөн наһаа үөрэр. Хата сып-сылаас саҕаланнаҕым, арай ити тириитин кытта ылбытым буоллар саҕынньахтаныа эбиппин диэн саҥаллайар. Туран куобах кутуругун санныгар уурунан, уутун баһан дьиэтигэр барар. Онтон ыла куобах кулгааҕын төбөтө харалаах, кутуруга муҥур буолбута үһү.